Ministériu Públiku lori ona arguidu CDA ne'ebé alegadamente oho nia feen ba tribunál hodi submete ba primeiru interrogatóriu. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili Segunda ne'e realiza prosesu primeiru interrogatóriu ba kazu la'en oho nia feen, ne'ebé foin lalais ne'e akontese iha Praia dos Coqueiros, iha loron 21 fulan Marsu tinan 2026. Ministériu Públiku halo promosaun arguidu CDA ba tribunál ho krime omisídiu agravadu, arma branka no violénsia doméstika. Iha prosesu primeiru interrogatóriu ne'e, tribunál rona uluk arguidu nia deklarasaun, no iha sala julgamentu, arguidu CDA konfesa faktus ne'ebé iha ba tribunál, katak nia mak oho duni nia feen Verónica dos Santos, no arguidu mós hateten momentu nia halo asaun ne'e ba nia feen, nia ho kondisaun lanu. Hafoin ne'e tribunál kontinua kedas ba alegasaun, iha ne'ebé Ministériu Públiku husu ba tribunál atu aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu CDA. Defensór Públiku ne'ebé fó asisténsia ba arguidu aseita ho Ministériu Públiku nia alegasaun ne'ebé husu atu aplika prizaun preventiva ba arguidu, tanba haree ba gravidade kazu ne'ebé iha. Hafoin rona parte hotu, tribunál marka fali ba loron 24 fulan Marsu tinan 2026, tuku 10 dadeer, hodi rona despaxu husi tribunál. Tuir kronolojia husi família katak, antes ne'e vítima ho arguidu CDA iha ona problema, no arguidu sempre baku vítima, bainhira vítima la'o sai ba liur. No iha fulan Marsu ne'e arguidu tenta ona atu oho vítima, maibé la konsege tanba salva husi nia inan. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.